O descenso das vendas non frea o traballo das adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Para moitas marcas, as tarefas desta época son esenciais para o futuro dos seus viños. Algunhas adegas modifican as súas estratexias para combater os efectos económicos do COVID-19. Das que continúan con normalidade, moitas atópanse na última etapa de elaboración dos seus caldos. Ahora mismo, pues mira, ahora mismo a día de hoy, entre clarificar, estabilizar, filtrarlos posteriormente y prepararlos para el embotellado. Es el trabajo que tenemos en esta época del año. Este proceso é o máis importante, xa que o viño adquire as condicións necesarias para o seu consumo. Es el proceso final, la etapa final de la elaboración del vino. Al final es después de la clarificación, estabilización y filtración. Nosotros ahí garantizamos que el consumidor tenga un producto en óptimas condiciones. No caso da adega Lagar da Condesa, a súa produción é de tres viños diferentes. A elaboración de cada caldo depende das fermentacións e do tempo de crianza, período no que se produce un enriquecemento e aumento adicional do carácter e da complexidade dos viños. O fillo da Condesa es un vino un vino más fácil de beber, es un vino muy fresco, muy aromático, muy fácil de consumir en copa. Kentia tiene más cuerpo, es un vino que ya se trabaja mucho más la lía, es un vino más estructurado, más fuerte, por decirlo de algún modo. Y la Garda Condesa, pues la Garda Condesa es el último vino que sacamos al mercado, vamos, lo sacamos entre el mes de mayo y mes de junio, y ahí ya pasa 4 o 5 meses fermentado en barrica y luego se mantiene en barrica. Entonces la diferencia es notable. As adegas tamén aproveitan para analizar nestas épocas estudos e investigacións tanto no campo como nos laboratorios. Nosotros tenemos en marcha este año en la Garda Condesa una parcela de 2 hectáreas que estamos dedicando, y el segundo tratamiento ya, únicamente con productos ecológicos. O obxectivo é conseguir reducir o máximo posible a utilización de produtos químicos. El objetivo no es, quizás no sea llegar a ser capaces o a obtener el tratamiento ecológico 100%, sino a ir reduciendo el número de tratamientos fitosanitarios o químicos, por decirlo de algún modo. Unha vez rematada esta etapa de elaboración, procederase ao embotellado. A continuación, os viños reposarán durante meses antes de saír á venda.